lokal. Idol John, go ahead. Impakaammo ti opisina iti turismo iti ili ti Solsona analokatanen na ti Solsona View Deck iti Solsona Apaya Road kalpasan na ti temporaryo apan nakairikap na itay Calabes. Sigun na ti opisina napasaraan na ti Manungal daw at ada iti naisimpa apan nakaipantinan nga atraksyon pakairamanan dagiti maaramat a pagalaan ti Ladawan iti lugar. Nailapas metten na tinaypan arangtay pakairamanan na ti panakamentenar anadalos iti Aglawlaw. Hindi laing kalman ket nang sedya biso iti opisina ang mabalinan nga agturong dagiti turista wenno dagiti mapanagala ti literato para kadagiti okasyon. May palagit madupay ti kalikagong ti gobyerno probinsyal iti naso a lugar nang nangro na ti panakapapintas ken panakaipalawa ti lugar. Tas may sa kadagiti daydaywan dagiti tattao gapu iti kinalapsat ti apuyan a. Iti agdamakit manarimaan pay laeng ti panakaipinis dagiti manarimaan na ti konstruksyon na apastek. Gapu ti daytoy ket awis ti gobyerno iti agtultuloy a panangitaklin kadagiti atraksyon ti probinsya a maipagpanpanakkel. Damag iti iliti Solsona. Idol John, di ba dadigiti na rekapan detoy, not just the only main reason kadeta pa nakatarimaano, di kaya dapat digiti agrigaay nga dagdaga, kadabat ba to? When the ti Labesti View Deck ay Bernard ada DJ rang tay sadsay nga na ada ti nagrikina dati panakadadal na so delikado naglabas maging gined ken tutudo bagbagyo iso nga naisimpa ay Bernard ket mayat-maten ket digiti bindaway iso nga open ulit para iti pupo. Buena. So mayat nga ag-birthday ba idta? Pagpa children's party ka? No, aga nga bisita ay Bernard. Na kata posible. Daywenda. De kita no agtip-tipid ka kati yadayom dita. Kita manulat bisitam. Then. No, dumakat lalo na wanti lugan. Wala ka sa ka muli pagpag na makadayo. So nga ana naganan, good luck. So nga no panpanunod taga kasay apay nga ta di kaya dumaya nga ijay dayin tangato kan bilbilain no kakat adada lang ti 8 10 15 kakasay di kita minimum to maximum nga number of persons nga makauli di tangay bantay nga makipagdilot kanya makipagragragsak makikasar kaday sam aminen iso ako nak nung ata children's party kayat dang ata dumaan ko deta po awan bisita na manula baka takarubam lang uno deta bagyam Idol Joan. Okay, any more? Medyo pa lang tida mag iti iliti Solsona kadwa iti 99.5 Baskin Lawag Idol Joan 15 tatak and maraming salamat ni Idol Joan Manipod J Tok Tok Tibantay. Ijay Solsona Ilocos Norte.